Donc, azul d aḥmayan fell-awen irkelli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Juste kan un petit live, parce que di lxaṭer n wid i ɣ-iḥemmlen, bien sûr, lxaṭer n wid i ɣ-ibɣan, lxaṭer n wid akk i d-yennan ur ḥebbes ara, ur ḥebbes ara live, i lxaṭer-nwen irkelli, walaɣ aṭas quand même, ilaq ad s-neg leqder, ad s-neg lḥerma, ad s-neg azal i wigad i ɣ-ibɣan irkelli. Ass-agi nwala aṭas n leḥwayeǧ. Mass Ferḥat ihḍer-d, yenna-d kra n lehdur, aṭas i d-jemɛeɣ ɣer ɣur-s ula d nekkini. Mass Ferḥat kul ma d-ihḍer, teẓram amek, c'est une bibliothèque, nettaker-d ar ɣur-s, nettaker-d, nettelmad-d diɣen takit, akka meqqrit, mais nrebbeḥ-d aṭas leḥwayeǧ ar Ferḥat ma d-ihḍer, surtout, surtout ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ɣef wayen yeɛnan tayemmat, ɣef wayen yeɛnan idammen-nneɣ, laṣel-nneɣ, ɣef wayen yeɛnan amek i ilaq ad neddu, amek i ilaq, ansi d-nekka, ismektay-d amek i d-nekka, ismektay-d aṭas n leḥwayeǧ. Donc, azul fell-awen d aḥmayan irkelli. Live-agi, nekkini bɣiɣ ad wen-uɣaleɣ d igenni, ad wen-uɣaleɣ d igenni, ad twalim tafat, ad wen-uɣaleɣ d lqaɛa, ad teẓrem anda teddum. Maɛlic, a xuya, rkeḍ ɣef uɛrur-iw, tleḥḥuḍ, l'essentiel ad tiliḍ meḥsub en sécurité, ad tiliḍ teẓriḍ anda terkaḍ, teẓriḍ anda tettwaliḍ, teẓriḍ anda tleḥḥuḍ, teẓriḍ anda tettedduḍ. Maɛlic, igenni, nekk d igenni, ad wen-d-fkeɣ tafat, ad wen-d-fkeɣ ayen ssneɣ, akka t-id-fkan akk imusnawen nniḍen, aṭas igenwan i yellan, aṭas wid am nekkini, sɛiɣ igenwan-iw nekkini, uɣur ttwaliɣ, am Lwennas Meɛtub d igenni-inu, d lqaɛa-inu diɣen, xaṭer netta yefka-d igenni, yefka-d lqaɛa. Ferḥat kifkif, aṭas nniḍen i nessen, aṭas am Ǧaɛut, am Meqbel, mačči yiwen ad t-id-nadder, fkan, nuni d igenni-nneɣ, nuni i d lqaɛa-nneɣ, donc ma d-adder d igenni, ẓriɣ d acu yella, yella yiṭij, tella tafat, yella ṭṭlam diɣen, ma d-adder d lqaɛa diɣen, takit ad telḥuḍ, teẓriḍ ansi ad telḥuḍ, ansi ad d-tekkiḍ, anda ara tawḍeḍ, xaṭer lɛebd ur neẓri ara ansi ad d-yekka, yettaɛraḍ ciṭuḥ bac ad iẓer anda iteddu. Walaɣ yiwen yettru, yettru ass-agi, yettru imi Eric Zemmouri, il a prononcé le mot Algérie, c'est une création française, yettru. Yettru en plein live, ixdem-d un live, il a pleuré, chapeau bas, uqcic-agi, d lɛebd iḥussen vraiment comme quoi l'État algérien est en train de mentir, teskiddib, Fransa tefka-yas afud, skiddiben akken ensemble, medden akk ẓran, truḥeḍ ɣer Google, tafeḍ belli l'Algérie elle a été créée en 1849 par Schneider, ulac win ur nessin ara annect-agi, ulac win ur neẓri ara annect-agi, ad truḥeḍ ɣer Google, ad tafeḍ drapeau mačči nneɣ, c'est pas algérien, ad truḥeḍ, bon, maɛlic, tura annect-agi, c'est normal, il a pleuré, vraiment, il m'a fait de la peine, uqcic-agi, i yettrun ɣef annect-agi, parce que amek tamurt-iw, tamurt-iw, ur ẓriɣ, i berra medden, i berra tmurt-iw, ara ḥefḍeɣ belli, ah, ziɣen takit l'Algérie-agi mačči, c'est pas algérien, ah, ziɣen takit drapeau-agi mačči inu, ah, ziɣen takit tamurt-nni inu, mais lɣella mačči inu, ur yettṣaḥ ara. Lɣella, ma d-iniɣ lɣella, c'est-à-dire akk les ressources i yegzistin di tmurt-agi. Bon, ad d-nernu kra n leḥwayeǧ nniḍen, wigi d-iregmen akka, i ken-iɛḍu Rebbi, neɣ wigi, yeɛni ssawaḍen, tura ma yella tessekneḍ-d iman-ik, tregmeḍ-iyi-d, ahan aql-nni ur k-ttsemmiḥeɣ ara. Tura ma c'est un profil, ad k-blokiɣ, ruḥ Allah isahel. Mais ma yella tessekneḍ-d taqamumt-ik, je vais pas te pardonner. Je vais pas te pardonner. Voilà, atan nessaweḍ ar leḥwayeǧ timeqqraḥanin, xaṭer tessekneḍ taqamumt-ik, twalaḍ d acu k-yeḍran a gma. Ḍebber aqerruy-ik, xaṭer Ḥmed Aberkan-agi, akk Leqbayel d arraw-iw, akk Leqbayel d ayetma, akk Tiqbayliyin d yessetma, akk Tiqbayliyin d yessi, akk Tiqbayliyin d yemma. Xaṭer ur d-ruḥeɣ ara nekkini heddreɣ s iṣurdiyen. Ur d-ruḥeɣ ara nekkini ar Facebook bac akkenni ad ken-kellxeɣ, neɣ bac akkenni, ala, nekk ruḥeɣ-d s nniya-inu ad d-iniɣ ayen ẓriɣ, ayen ssneɣ, ayen i d-lemdeɣ ɣer wiyaḍ, ayen ḥefḍeɣ, bac akkenni ad takim, ad teẓrem belli Iɛerbuben mačči nwen. Ad teẓrem belli tamurt nwen. Ad teẓrem belli l'islam, il est en train de vous détruire. L'islam, il est là pour i wakal. Ur yelli ara i wayen nniḍen. L'islam bac ad yečč akal-nwen. Iɛerbub bac ad wen-ikkes laṣel-nwen, ad wen-ikkes idammen-nwen. Donc, ay atmaten, ilaq ad takim, ilaq ad tedduqsem ciṭuḥ. Donc, tkelxen imawlan-nneɣ, kelxen baba-tneɣ, kelxen lejdud-nneɣ, mi ur kelxen ara les ancêtres-nneɣ. Ḥader anda as-teqqarem belli Iɛerbuben kelxen les ancêtres-nneɣ. Ur kelxen Dziri, ur kelxen Buluɣin, ur kelxen Cacnaq, ur kelxen Jugurṭa, ur kelxen Aksel, ur kelxen, ur xaṭi. Ur ten-kelxen ara. Non, non, non. Anwa kelxen? Kelxen, par exemple, i baba, ar jeddi, ar jeddi-s n jeddi, wigi d ṣṣeḥ, wigi kelxen-ten. Kelxen-ten Iɛerbuben-agi. Mais les ancêtres-nneɣ, ur ten-kelxen ara Iɛerbuben. Ṣafi, nekkni tura, alufan, ad nettxezzir ar les ancêtres. Ur nettxezzir ara baba-k yettẓalla, neɣ jeddi-k yettẓalla. Ala, efface-itt akk tinna. Nadi-d les ancêtres-inek bac ad ten-tenɣeḍ mliḥ Iɛerbuben-agi. Xaṭer tura nutni s uciɣ ttaṭṭafen-aɣ, baba-k yettẓalla, baba-k d ineslem, mačči d ineslem baba. Tḥettmeḍ fell-as, tḥeqreḍ-t. Baba ur yeɣri ara, ur yessin ara. Ayɣer ur d-teqqareḍ ara Cacnaq d ineslem? Ayɣer ur d-teqqareḍ ara Aksal d ineslem? Mačči d ineslem Aksal. Mačči d ineslem Cacnaq. Mačči d ineslem Jugurṭa. Il n'a rien à voir avec ta, amek ad d-iniɣ, wellah ma ẓriɣ amek ad s-semmiɣ. Nekkni neqqar-as, lɛerča, amek i s-qqaren akken tura, win akken s usa tezzuɣreḍ aceryul, ah. Lɛerča ttuɣ isem-is. Win akken ad tezzuɣreḍ aceryul akkagi, zik-nni nekkni, ivilu, ur nesɛi ara iviluyen, mais nesɛa les jantes. Les jantes, ad s-txedmeḍ win akken s usa tezzuɣreḍ aceryul. Netta nleḥḥu ad nleɛɛeb s uceryul, s uceryul. Lɛerča ttuɣ isem-is ssiɛqa-nni. Ur ttkellixem ara, c'est bon. Dayen, yekfa lfilm-nwen. Faqu. Afaqu. Nekkini mačči d Ayt Ḥmed. Nekkini mačči d Ayt Ḥmed, a xuya. Nekkini mačči d Ṭabu. Nekk mačči d Saɛid Saɛdi. Nekk mačči d Budyaf. Nekk mačči d winna tagi i tewwim akka lḥebs. Nekk mačči d wigi akk. Amek i s-qqaren wagi wwin ar lḥebs-agi tura? Wagi n Médi 1, Burgaɛ. Nekk mačči d Burgaɛ nekkini. Yečča armi yeṛwa lukked Butefliqa, après ttɛeggiḍ, nekk mačči d Burgaɛ, mačči d Ayt Ḥmed, mačči d Ṭabu, mačči d Saɛid Saɛdi, mačči d inahen-agi ṭebṭuben-agi. Nekkini d nekk. Nekkni, lukked les ancêtres-nneɣ, ur nxeẓẓer ara akk wiyaḍ, wid tkelxem, ur nxeẓẓer ara. Ad nxeẓẓer wid ur tkelxem ara, d widak i d ṣṣeḥ. Xaṭer wid tkelxem, ban tkelxem-ten. Mais wid ur tkelxem ara, ad nxeẓẓer nekkni. Wid ur tkelxem ara, wid ikikni, win akken i s-ikksen aqerru i Ɛuqba, d win ara xeẓẓreɣ nekkini. D win ara xeẓẓreɣ. Win akken yewwḍen ar Ferɛun. D win ara xeẓẓreɣ nekkini. Win akken i d-iddmen Ruma, yenna-yas ad tt-zzenzeɣ. D win ara xeẓẓreɣ nekkini. Ur ttxeẓẓireɣ ara nekkini wid tḥeqrem kunwi. Truḥem s Yusuf, truḥem s yinnaten, s ijenwiyen. Ma widak dayen, tkelxem-ten. Ur umineɣ ara s Iɛerbuben. Umneɣ s teqbaylit. Nekk ur ttamneɣ ara s Iɛerbuben, ttamneɣ s teqbaylit, ur ttamneɣ ara s lislam. Ça va? Ur ttamnet ara, d lxerṭi. C'est faux. Ruḥ ad twalim, ad takim, d lekdeb. Ça n'existe pas. Ruḥ acu existin d ddunit. Acu existin d aḥemmel n way gar-aneɣ, d akal-nneɣ, lejdud-nneɣ, d tameslayt-nneɣ. L'extrait de naissance-nni ma t-id-tjebdeḍ akkenni s tmaziɣt. Mačči s tɛerbubt. Win akk i d ṣṣeḥ akk. D aḥemmel n way gar-aneɣ. Ad twalim acu iḍerrun. Ad twalim anda ssawḍen. Tellement ugaden, ugaden, ils ont peur. Parce que ad d-taweḍ yiwwas kan, ad d-taweḍ la vérité. Rendre à César ce qui appartient à César. ستعود المياه إلى مجاريها. Iwweḍ-d wass-nwen, ay iɛerbuben. Deg uxxam-iw ay testeɛmreḍ. Ad ḥay tebbuṭeḍ deg uxxam-iw s ddreɛ. Ur tettbuṭiḍ ara deg uxxam-iw nekki. Neɣ i tcebbaḍ iǧadarmiyen, i tcebbaḍ ipulisen ay d-kkaten deg uxxam-iw. Nekkini ad wen-d-iniɣ la vérité. La transparence tekfa. Nekk yemma-k i tesseḥfeḍ. Irgem-ik-id, rgem-it. Iwet-ik-id, wet-it. Xas tameṭṭut, tergem-ik-id, rgem-itt. Tewwet-ik-id, wet-itt. Akka i tesseḥfeḍ yemma-k. D tagi i ilaq ad netbeɛ. Ad nruḥ a sidi, normal. Mi ma tewwḍem-d ay tewwteḍ a winnat deg uxxam-iw. Ma i truḥeḍ ar tmurt-ik, à l'Arabie Saoudite, oui. Tesɛam Fransa, tesɛam l'Arabie Saoudite, ǧehdem. Akka i la ttagadem. Lukan ur tellim ara d les colons, ur tettagadem ara. Mais puisque tellam d les colons, ad tettkellixem ɣef lɣaci. Amek sbiṭar ur sɛiɣ ara? Leǧwameɛ, ay txeddmeḍ leǧwameɛ. Ay tettunkurajiḍ à la faillite. Ay tessegriribeḍ. Tettɛawaneḍ-iyi ar usegrireb. Mais ar wayen yelhan xaṭi. Tufiq Buɛica, ad k-d-stafiɣ, ẓriḍ? Ad k-id-stafiɣ, bla ddin yemma-k ad txellṣeḍ ddeɛwessu-inu. Ḥerm yemma-k deg yemma-k, tu vas le regretter. Aql-i ur k-ttblukiɣ ara. Après, mi kfiɣ kan discours-agi, ad k-in-ɛnuɣ. Ad k-in-ɛnuɣ, ad ẓreɣ acu d Ḥmed Aberkan. Bla ddin yemma-k, yemma-k ma tetteḍ ar yemma-k ass-agi. Tbaneḍ ar yemma-k i tegganeḍ ass-a la race. À la pourriture. Tura ad ɛnuɣ le profil-inek. Ad twaliḍ umi qqaren Ḥmed Aberkan. Ḥerm yemma-k ar xedmeɣ am inagi iḍelli. Bon, maɛlic. Donc, nekkini ad wen-d-iniɣ umneɣ s teqbaylit. Ugaden akk. Yugad Lgayed, tugad Fransa, tugad Sɛudiya. Ils ont peur de nous. Ils ont peur de la Kabylie. Pas de nous. Ils ont pas peur des Algériens. Parce que les Algériens, c'est des lapins. C'est des moutons. Ils ont peur de la Kabylie, c'est tout. Ur ugaden Icawiyen, ur ugaden Itwargiyen, ur ugaden Iṣeḥrawiyen, ur ugaden ddin n Ṛebbi, ugaden les Kabyles, c'est tout. Ḥaca nekkni d irgazen. Bien sûr, aṭas n ṛṛxas i yellan i Leqbayel, aṭas n les cabochons i yellan, mais widak nezmer-as. Nezmer-as. Llant tlawin-nsen a ɣ-ɛawnen, parce que tilawin-nsen ay axir wala nutni. Llant yessetma-nsen, yessetma-nsen i iǧehden wala nutni. Llant yessi-nsen i iǧehden wala nutni. Nekk ssneɣ axaṭer tiḥdayin. D timergazin, baba-tsent d ṛṛxas. Baba-tsent d ṛṛxas. Ssneɣ tilawin, mariées, d timergazin, ttkafaɛent ɣef teqbaylit, irgazen-nsent d ṛṛxas. Ttruḥun kkaten iqerray-nsen i lǧameɛ. Netta ad tɛeggeḍ Imaziɣen, ad tesmeḥsis i Ḥmed Aberkan. Netta ad ittruḥ ad tesmeḥsis i Ccix lǧameɛ. Ih! Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, parce que ilaq ad ceɣleɣ d uzger-agi. Bye bye.